KAAC EM Lunsing Teron ahem thekup along hacha kekan kepadopon. Ingdeng kethom Phuloni MAC Cup football kapathu angdung kiti. Karbi Longri Abirta kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Kabin Teronpi. Pini birta angton pen arju pon-ik sinang. Hacha kekan ta Karbi jutang along isi kenangsotlo. Bonta ove kimi riso ejang atum penang an kachitengne asonsi theklong. Lasonsi KCS atum amena aron atang kaiketa kechoklim lapen labangso aron keparengver thekji aphan pura aningkanvang sitame hacha kekan paklang ponbomlo. Lasonsi KAAC EM Lunsing Teron sitame amena Karbi aron atang kaiketa kepareng ponverji aphan matha ponsi amena ahem athekup along Arkoi niphai 18 arni kangsam pen sok mantung cheroi ponsi amena Karbi aron atang pen sok mantung pen riso pen klengsarpo lapen klengsarpi pen aklim pen angphar pen sarpi pen sarbura atum pen KAAC EM Lunsing Teron ahem asok apuru along sok amantung pen thap ponsi arnam arni aphan sok ai minu hang ponsi hacha kekan aron atang an ingthum ponsi aron keklem nangji an riso ejang atum paklang pon. Dokmoka pen Vaisong Terang, Karbi Longri Abirta. Public মানুহ এটা এইটো Tarabasa Sport Association atum pen patirpi ponsi Arkoi niphai 18 arni Tarabasa Sport Association pathu aklam along ingdeng kethom Phuloni MAC Cup football kapathu angdung kiti kepathu pon. Laso angdung kiti kepathu pon Borsing Ronghang PS pen Hanboka PS atum angbongsi pathu ponlo. Borsing Ronghang PS atum kethek muchot ajok Hanboka PS aphan goal 2 thap ponsi Phuloni MAC Cup football angdung kiti anong-e chepalong ponlo. Laso Phuloni MAC football kapathu angdung kiti along alohi aman pen KAAC Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, Howraghat MLA mate Phuloni local MAC Dorsing Ronghang, KAAC Deputy Speaker Ritesh Enghi, EM Kache Rongpipi, EM Khonsing Rongpi lapen kaprek kaprek manpeng kedo lapen ongdung arat atum chetongdun. Kardom. Pini Borsing Ronghang Loring Thepi a PS si hai ponlo. Lapen latum 2 a goal pensi hai ponlo. Hanboka a PS abangke rempondetlo seta remdet pu seta nangtum matha nangne, keremlo pu nangtum laso abangke nangtum ning chepoi nangne. Areng lok alam mene si pu do. Phelang is the pillar of success. Next ke Hanboka si championship ta mek pu nangtum aphan pachinilo. Lasi ladak Borsing Ronghang a PS atum ta mo Bible along ketok si aphi atum paprangji, paprang atum aphi. Lasi nanglitum ta mo aphi. Lasi competition ke dobompo, chepate ke ning arongpik, pini ilitum along mohe. Runners up trophy দিয়াৰ লগে লগে আমি চেম্পিয়নশ্বিপ অৰ্জন কৰা বৰসিং ৰংহাং PS। MAC Doctor Tuliram Ronghang pen kabor-i ponlong ove kimi riso ejang atum aphan kapathu anat kangthur ponji aphan bor-i pon pen 26 MAC constituency along ta MAC Cup football pathu ponlo. Lasonsi Phuloni constituency along pini an ingdeng kethom MAC Cup football kapathu angdung kiti mesen pen pachun pon longlo pusi Howraghat MLA mate Phuloni local MAC Dorsing Ronghang pherangke athengno ningje. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. নিচিনা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM doctor Tuliram ৰংহাঙৰ যি নিৰ্দেশত 26টা কাৰ্বি আংলং যিটো MAC সমষ্টি, 26টা সমষ্টিটো, প্ৰত্যেকটো সমষ্টিত, প্ৰত্যেকটো পলিং ষ্টেচনৰ লগত আমি খেল ধেমালিকে আদি কৰি আমি যিটো খেলৰ যিটো সংস্কৃতি আমি উন্নত কৰাব লাগিব। সেই দিশত আমি সংহতি ৰাখি বা আমি প্ৰত্যেকটো সমষ্টিত যোৱা 3-4 বছৰ ধৰি আমি ফুটবল খেলখন সমষ্টিৰ ভিতৰত PS-ৰ মাজত আমি ফুটবল খেল আমি অনুষ্ঠিত কৰি আহিছোঁ। গতিকে আজি এই তৃতীয় বাৰ্ষিক আমাৰ যি সমষ্টিৰ ভিতৰত পলিং ষ্টেচন আৰু পলিং ষ্টেচনৰ মাজত যিটো খেল প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা, এই চূড়ান্ত খেলখন এই এমাহ জুৰি আমি খেলি আহিছোঁ। আজি আৰু অন্তিম দিন, আজি ফাইনেল খেলখন। এই ফাইনেল খেলখনত লুৰিংথিপি বৰচিং ৰংহাং গাঁৱৰ PS আৰু লগতে হানবকা PS, এই দুয়োটা PS-ৰ মাজত খেল প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা অন্তত বৰচিং ৰংহাং গাঁৱৰ PS-এ আজি 2-0 গ'লত জয়ী হৈছে। আৰু প্ৰত্যেক বছৰতো আমি দেখিবলৈ পাই আহিছোঁ, খেলৰ মানদণ্ড উন্নত হৈ আহি আছে। যোৱা বছৰ, তাৰ আগৰ বছৰৰ তুলনাত এই বছৰৰ খেলৰ যিটো মানদণ্ড যথেষ্ট উন্নত। সেই হেতুকে আমি আহিবলগীয়া দিনত আমি ভাবিছোঁ যে আমাৰ কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ যিটো টীম, সেইটো টীম আমি CM cup খেলিবলৈ কাৰণে এদিন আমি সক্ষম হ'ম। সেই আশা ৰাখি আমি সমগ্ৰ অসম, সমগ্ৰ কাৰ্বি আংলং, আমি সমগ্ৰ ভাৰতৰ ভিতৰত আমি এই ফুলনিৰ সমষ্টিটো যাতে খেলৰ সুনাম আমি অৰ্জন কৰিব পাৰোঁ, সেই আশা ৰাখি আমি খেল আমি পাতি আহিছোঁ আৰু আমি বহুত আশাবাদী। আৰু এদিন আমি এই আমি ভাৱনা, আমাৰ যিটো চিন্তা, আমি বাস্তৱত ৰূপায়ণ কৰিব পাৰিম বুলি আশা ৰাখি আমি আজি এই ফাইনেল খেলখন সমাপ্ত কৰিছোঁ। Pini birta pu-an si kangton pon iklo, dome thakme, kardom.